Chinito. Chinito. Mande. Ven. ¿Cómo te va? Bien. Bien. ¿Y lleva para la merienda, mi amor? No. No lleva. Ah. Pero yo le voy a dar, hijito. ¿Está bien? Compre para la merienda hoy. Cómprela. Gracias. Chinito, te compré una camisita. ¿Pero desayunaste? No, todavía no he comido. ¿No desayunado? Te compré esa camisita, gracias. Te la pones. Y compra merienda, ¿ya, papá? Oye. Gracias. Bueno. Yo sé que un día se lo voy a pagar. Señorita, ¿es usted? Gusto saludarle, Dios le bendiga. ¿Cómo está? ¿Se acuerda de mí? No. ¿Se acuerda de mí? No me acuerdo. Soy el Chinito, el niño que usted le daba una merienda cada vez que iba a la escuela. Cada vez que pasaba por su casa, usted me llamaba y me daba una merienda. ¿Recuerda, verdad? Sí, me acuerdo. Qué tiempo sin verla, Solita. Qué alegría siento verla por acá. ¿Qué es lo que está pasando? ¿Qué es lo que pasa? Es que me da pena decir. Dígame, tranquila, ¿qué pasa? Es que estoy pagando con mi tarjeta, pero no hay fondo, no tengo fondo. Usted no tiene, pero yo sí tengo. Cóbreselo de aquí, joven. ¿Usted haría eso por mí? Por supuesto que sí. Tú ya sembraste eso hace muchos años cuando ya era un niño. Ahora la vida me cambió, soy un joven muy próspero. Ya me bendijiste cuando ya era un pequeño niño. Gracias, le agradezco mucho y el padre le pagará. Claro que sí. Pues sí, verdad. Gracias. Nunca muerdas la mano del que te alimenta. Aprende a ser agradecido. La ingratitud es el peor de los defectos en todo ser humano. Aprende a devolver bien por bien. Y si es necesario, devuelve bien por mal. Aprende a honrar a los que te honraron. Y si es necesario, honra también a los que te deshonran. Pero sé agradecido. Yo te invito a que regreses, que hagas memoria ahora mismo de toda aquella gente que te ayudó en tu infancia, en tu adolescencia, en tus pobrezas, en tus calamidades. Haz memoria ahora. Recuerda a todas esas personas que estuvieron contigo en los peores momentos, en los tiempos de la vaca flaca. Y ahora que estás en abundancia, regresa y bendice. Sea agradecido, sea agradecido. Eso le encanta a Dios.